su küla veel elab, elan sinaga. Järvamaa 11. külapäeva avamiseks palume Järvamaa külade ühenduse lippu heiskama Kodukandi Järvamaa juhatuse liikme proua Krista Passimägi ja Brandiküla juhi proua Õnne Põllumetsa. Laulame kaasa. Teil on buklettidel laulusõnad. Tuhandet külad, tuhandet talud laial Eestimaal. Sündisid ilma kadunud põlved vanavanemal. Sündisid ilma kadunud põlved vanavanemal. Oo Eestimaa, oo sünnimaa, kuni su küla veel elab, elad sinaga. Kuni su küla veel elab, elad sinaga. Harisid põldu, lõikasid vindi ja vanavanemad. Käis taevast vaatasid ilma lastele saabust
Käis taevas vaatasin ilma, lastele saakusta. No eksima, koos sünnima, kuni su küla veel elab, elad sina ka. Kuni su küla veel elab, elad sina ka. Ja elagu 11. Järvamaa külade päevad! Head kohale tulnud. Tere tulemast Koigi valda. Tere tulemast Randikülla. 11. küladepäev Randikülas on teoks saamas. Kui laulusalm ütleb, et kuni su küla elab, elad sina ka. Oleme oma päritolult maarahvas ja sellest lähtuvalt peame hindama oma küla. Me küla on elanud üle väga erinevaid aegu. Selle 100 aasta jooksul, kui võtta sajandit, on jõutud ju postitellast internetini. Areng on olnud tohutu võrreldes sellega, mis oli varasemad ajal. Täna ei ole popp rääkida jääjatest, sest jäämine tähendab ju paigalseisu. Aga paigalseis on ju tagasiminek. Meie väikses riigis on ju paigalseis ehk tagasiminek patt. Edasipürgijad on tegijad. Nemad väärivad tähelepanu. Neist kirjutatakse, neist räägitakse, neid tuuakse eeskujuks. Aga tänu sellele paigalseisule või jääjatele ongi küla jäänud ju. Külas on see paigale jäämine või püsimine kõrvalolija pilguga nagu omamoodi kultuur. Ükskõik, mis kiirusega see maailm keerleb, on külarahval jalad ikka maas. Ja miks Brandi? Sest tegelikult Brandi on näidanud, kuidas küla saab elada. Brandi on väike küla, aga tegelikult, kui te tulete kas või siia jõuluõhtul Põllumetsa tallu ja vaatate, milline rahvas siin koos on, siis te ei ütle, et see on üks väike küla. See on üks suur ja võimas küla. Ja tänane päev, ma loodan, et tuleb suurepärane ja sama suur, kui see küla tegelikult on. Ma soovin teile suurepärast 11. Järvamaa külade päeva. Aitäh!